So far we talked about uh, the general product quality. Now we will look at uh, two different aspects uh, that is uh, the quality news and the data quality. When we talk about quality news uh, the focus is about the context. Context means uh, that we have to consider the user that is performing a task using the software, the specific task that is being conducted. Uh, the equipment that is available, and the general environment uh, that uh, is uh, surrounding the user and the system itself. So, in general, um, the user interacts with the system with some uh, intended goal. The results of using the system to achieve a goal uh, can be measured in terms of quality in use. Quality news uh, mainly focuses on the effectiveness in achieving the goal, the productivity, that is the ratio between the result obtained and the effort employed, the satisfaction uh, that the user gets uh, from using the software and the safety. So the the quality model uh, that concerns the quality news is the one which we see here where we have Uh, essentially, effectiveness, productivity, uh, satisfaction, freedom from risk and uh, context coverage. Let's look at these uh, quality characteristics more in detail. Effectiveness is uh, uh, the uh, accuracy and completeness with which uh, the goal um, have been achieved by the user. The efficiency is uh, uh, that uh, the amount of resources used uh, compared to the results uh, that have been achieved. The satisfaction is the extent to which the user, or uh, possibly other stakeholders, and not the user itself, uh, perceive the uh, result as uh, uh, meeting their their needs so it's not just achieving the result, but also how it is achieved the difficulty that is involved there are several characteristics that of the software user interface that may affect satisfaction even if uh, effectiveness and efficiency are um, high Freedom from risk is uh, the degree to which uh, the, a, a software product is able to uh, reduce the risk from uh, using it, uh, maybe from uh, error that are committed by, by the software user, or uh, also uh, other uh, faults that uh, may occur from uh, the software itself, in terms of protecting uh, Uh, the user itself uh, the organization uh, um, including of course uh, all the aspects that uh, uh, may be affected so economic uh, safety human life uh, health uh, and protection of the environment uh, the context coverage is the uh, characteristics that looks at um, uh, how much uh, the the um, the system itself can be used uh, that uh, in in context that are not specifically uh, those that the system has been designed for just to give you an example here uh, we have a measure of uh, task effectiveness it is uh, the proportion of the goals that uh, are achieved correctly So, the method of application is user test. It is, uh, we define a set of uh, goals that uh, must be achieved by the user. The user uh, employs and uses interacts the system, and uh, eventually we look at uh, uh, how many of these goals have been achieved. So, uh, the measure is essentially 1 minus uh, the... Uh, sum of all ai where hai is the proportional value of each missing or incorrect uh, component in the task output so uh, it is possible that uh, sum uh, goals or results are more important than ada they are weighted so we sum uh, all the, the tasks that are not uh, achieved and we do uh, one minus those that are not achieved course by construction the value of this measure is uh, between 0 and 1 and of course uh, we achieve to get 1 that is maximum uh, effectiveness so in general keep in mind that uh, when we talk about uh, quality news um, we try to look at how uh, the usage of the software influences not only the users but also the uh, stakeholders so uh, the use of the uh, product or software service affect the use in terms of uh, usefulness avoidance of harm and also we have to consider uh, the consequence of the use that is the influence that the software has on other stakeholders Another important aspect that has been introduced uh, in the ISO 25000 standard is uh, considering uh, the data quality uh, as a separate aspect from the software quality itself. The quality model that is behind data quality um, consider uh, three different perspectives of uh, the data. Uh, inherent, it is characteristic of the data that are uh, focused. essentially on uh, the data itself uh, without considering the system that host it system dependent uh, that is data characteristic that depend on the system and uh, other characteristic that are um, that can be uh, considered both from an inherent and a system dependent point of view so in general uh, we have a few elements, a few characteristics that are clearly inherent, that they essentially pertain the facts, the data itself. We have accuracy, completeness, consistency, currentness, and credibility. Uh, we have a few characteristics that are clearly dependent on the system itself, so the availability of the data, the portability of the data itself, and the recoverability. And then we have a set of characteristics that can be uh, Considered both from an inherent point of view and also from a system dependent point of view. Accessibility, compliance, confidentiality, understandability, efficiency, precision, and transiability are in this uh, um, third ca uh, category. Uh, we have uh, in particular two uh, characteristics that are accessibility and understandability that are related to the user interface, uh, that is, uh, how data is presented by the system. Let's have uh, uh, a look at uh, these characteristics more in detail. So, uh, the first inherent characteristic that we consider is accuracy. That is the correspondence between the data and reality. We have two different aspects in uh, accuracy. One is syntactic and the other is semantic. It is syntactic uh, uh, means that we are using the right uh, set of validated information. Uh, so, we might have uh, a name that is uh, misspelled even if the name itself is correct, but it might be misspelled. And then semantic, that is the uh, meaning of the data, the content of the data, actually corresponds to uh, reality. In the standard uh, we have, for instance, uh, one measure that is uh, uh, syntactic data accuracy, that is the ration of closeness of the uh, data values to a set of values defined in the domain. So we have a domain where we have the valid the possible uh, values and uh, we measure the fraction of uh, the data items that have data value that are syntactically accurate, that is fall in the uh, acceptable domain, and the number of data item that uh, we are considering. In general, when we talk about uh, uh, accuracy, we have, uh, two possible uh, approaches. One is the uh, closed world assumption. Uh, that is, we assume that uh, we know uh, all the possible knowledge that is represented and the, the schema that can be used to represent the knowledge. And so, uh, if a value uh, of a data item uh, fall in the uh, correct values, then we know that it is accurate, otherwise it is not or we can use an open world assumption where we do not know the whole knowledge and so uh, we need to have some uh, specific rules or uh, other uh, empirical uh, approaches to decide whether uh, a value or a data item is accurate or not a second inherent uh, characteristic of uh, data is uh, completeness uh, that is uh, uh, the presence of all necessary values of course uh, uh, this is the general uh, approach uh, from a computer point of view but from a user point of view we can relax a little bit and see that uh, all uh, the uh, data that are required to satisfy the need of the user are present so maybe not all the data is actually present but only those that are required to satisfy the need of the user consistency uh, is the sense of contradiction in the data uh, so if we are storing our data in a relational database management system then uh, the referential integrity uh, constraints can be used uh, to to check this consistency um, also duplication of the data uh, is something that uh, is uh, or might be uh, an additional risk of uh, um, for the consistency of the data and also we must have uh, semantic uh, consistency checks for instance birth date must be before the recruitment date of uh, all our employees uh, currency uh, is uh, the fact that data is up to date uh, of course uh, they must be uh, up to date uh, based on the actual way of collecting the data and the task uh, in which they are used so maybe even data that are not uh, from today but are from one month ago are perfectly uh, fine for uh, com computing the the year trend for instance Uh, in general, it is not always possible to determine uh, whether a data is uh, up-to-date, and so the lack of this information is a problem for understandability. It is, we are not able to understand whether the data is the one that we are uh, actually uh, needing. The credibility is, to, is the extent to which uh, data can be regarded as uh, true and credible by the user. Uh, in general, uh, this is uh, a matter of understanding what is the source of the data, so that we can understand assess whether the data comes from a credible source. Then we have a couple of characteristics that concerns the user interface, so that is how data is presented to the user. Understandability and accessibility. Understandability is the, uh, how much we can uh, be able to read and uh, understand and allow our user to interpret the data in the correct way. Accessibility uh, is the capability of the data to be accessed by uh, people that need uh, maybe uh, other technology or they need a special uh, configuration. So, in general, accessibility is related to the presence of some uh, disability in our user and the capability of the system to uh, provide the data also to these um, people. And then we have uh, Other characteristics that can be both system dependent and uh, inherent so for instance precision is the capability for um, uh, the data to provide a, a sufficient degree uh, of information for uh, the use that uh, they are intended traceability is the present of attributes that allow us to uh, check uh, the, orig the origin of the data to follow the trail uh, of how data has been acquired, processed and stored regulatory compliance uh, eventually is uh, the uh, capability of the data to uh, be uh, consistent with standard uh, or convention that are used in a system so that they uh, they comply with the set and so we can check uh, that all the data uh, have a, a good quality confidentiality uh, regards the capability of the system to uh, keep the data from uh, not authorized users uh, you understand that this is uh, uh, something that is clearly uh, system dependent um of course we need to have enough information to determine who is authorized but once this inherent part is granted then uh, we focus on the uh, how the system is managing the data so uh, it is a uh, system dependent and then we have efficiency that is the capability of the data to be processed uh, meaning accessed acquired and uh, updated in a way that uh, um, have a good uh, performance uh, in terms of um, processing time and uh, storage uh, capability uh, capacity uh, the last three um, characteristics are only system dependent that is uh, that are availability it is uh, the capability of accessing the data whenever they are needed the recoverability it is the capability to preserve the data Uh, or at least uh, have a, a sufficient um, uh, level of operation, even in presence of failure, uh, even after a failure occurred, and the portability, that is, the capability uh, of the data to be moved to other platform uh, preserving, of course, all the other uh, quality characteristics uh, of the system. So these were the last uh, uh, characteristics uh, for the data quality. Uh, data quality that has, I uh, uh, recall, two main perspective, the inherent, it is something that pertains the data themself, and system dependent aspect, that is, uh, they depend on how the system manage the data itself.